Harun, o tahtımını Altalaşka tanımal, Madir Pavlon ağamızın enesi, Marhum Balabek kökümüzün balası, Altın Tövbeli, Kayşılı, Jas, Yer Sayın Şağında Sastağın Bolatı, Bögün Kutaydağı 2. Jalan Salımı, 2, 2 hareketimde jasa, 40 mın tengeni varı balsanız, 40 mın tengeni keli balasızlar. Ооо, мына көршілес, көршілес мына Өзбекстан Республикасынан келген, Өзбекстан Республикасынан келген, Самарқандтан келген. Тайсын, Тайсын палуан. Аты Батагөй мына, Бағыз елінің Батагөй ақсақалы, Тұрлыбай ақсақалдың атақты мына түйе қара атты сәйгүлігімен. Тайсын, Тайсын шабандоз тастады мына. Кеше баршаңызға белгілі, алтын тұғырдың иегері, түйе қара атты сәйгілік. Барон, барон, Ерсайын шабандоз мына, Мадияр Павлон ағамыздың інісі, Марқұм Балабек, Балабек көкеміздің баласы, алтын дөңгелек, қайшылы, Ерсайын шабандоз тастаған болатын. Келуін, Тайсын шабандоз мына, көршілес, көршілес Өзбекстан. Өзбекстан Республикасынан, Самарқандтан келіп, Самарқандтан келіп мына, арнайы бір салымға қол жеткеріп отыр. Астындағы тұлпар, түйе қара, Тұрлыбай ақсақалдың, Тұрлыбай ақсақалдың түйе қара атты сәйгүлігімен. Тайсын шабандоз, кешегі мына баршаңызға белгілі, алтын тұғырдың, үздік аттың номинациясында ұтып алған түйе қара атты сәйгүлікпен. Өзбекстан Республикасынан келген Тайсын шабандоз тастаған болатын.